Imana kuri mwebwe mwese mudahwema kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu ziba zigiye zitandukanye. Uyu munsi turi itariki 14 Mata umwaka w'2026, tukaba turi ku munsi w'104 mu minsi 365 igize umwaka. Byumvikane ko hasigaye iminsi ibarirwa kuri 261 umwaka ukagana ku musozo. Ndabasuhuje, njye banyita MC Derrick, nkambazaniye ibyiriwe bivugwa ku mbuga nkoranyambaga ziba zigiye zitandukanye. Ubuhanga bw'ibyuma tukaba turi kumwe na Eri Iradi. Uyu munsi munyemerere duterure kuri iyi nkuru, aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB bataye muri yombi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bugarama mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rusizi. Bakaba bamwita Ndamyimana Daniel, aho yashakaga ko bibuka tariki ya 6 Mata umwaka w'2026. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitseri yabwiye ikinyamakuru Igihe dukesha iyi nkuru ko Ndamyimana Daniel akurikiranyweho icyaha cyo guhakana jenoside no kugoreka ukuri kuri jenoside agamije kuyobya rubanda. Uyu mugabo akaba yarafashwe kuwa 11 Mata 2026, nyuma y'uko Ndamyimana yashakaga ko umurenge ayoboye wibuka mu ijoro rya tariki ya 6 Mata 2026. Haramenyekana icyo yashakaga kwibuka kuko jenoside yakorewe abatutsi yibukwa kuva tariki ya 7 Mata kugeza ku ya 3 Nyakanga buri mwaka. Gusa itariki yahisemo ikunze gukoreshwa n'abashaka kugoreka amateka ya jenoside, bavuga ko bibuka Juvenal Habyarimana wapfuye kuri iyo tariki ahanuwe mu ndege. Amakuru yacu y'uyu munsi tuyakomereze n'ubundi kuri iyi nkuru, aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko mu cyumweru cyo kwibuka abishwe muri jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994, abantu 53 batawe muri yombi bakurikiranyweho ibyaha by'ingengabitekerezo ya jenoside n'ibifitanye isano nayo. Imibare ya RIB igaragaza ko muri iki cyumweru cyatangiye tariki ya 7 Mata kikarangira kuwa 13 Mata 2026 habonetse ibirego 47 by'ingengabitekerezo ya jenoside, byagabanutseho 38.2%, kuko mu gihe nk'icyo mu 2025 hari habonetse ibirego 76. Abatawe muri yombi bakekwaho ibi byaha bo bagabanutseho 27.2%, bagera kuri 53 mu 2026, bavuye kuri 81 mu mwaka w'2025. Intara y'Amajyepfo niyo ifite umubare munini w'ibi byaha kuko yabonetsemo ibirego 14 bingana na 29.8%. Intara y'Iburasirazuba ifitemo ibirego 13, y'Iburengerazuba ikagira ibirego 10. Muri Kigali habonetse ibirego 7, mu Majyaruguru haboneka ibirego 3. Nyemerere amakuru yacu y'uyu munsi atwambutse atwerekeze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho hakomeje kuvugwa inkuru ya Jessikizo watewe n'abagizi ba nabi bakamukubita bakamusiga ari intere. Kambare Wironja wamamaye nka Jessikizo wa Mipangu cyangwa Kasuku ku mbuga nkoranyambaga yatewe mu rugo hatuye muri Leta ya Arizona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'itsinda ry'abagizi ba nabi, baramukubita bamusiga ari intere. Byabaye mu ijoro ryo kuwa 12 rishyira kuwa 13 Mata 2026, nk'uko yabihamirije ikinyamakuru Igihe ko yatewe n'itsinda ry'abasore 3 bari bitwaje intwaro. Icyakora Imana igakinga akaboko bagasiga batamwambuye ubuzima. Ati ryari itsinda ry'abasore 3, babiri bafite imbunda nto, undi afite ikintu kimeze nk'umuhini. Bankubise bya nyabyo baranoza, icyakora ntibagera ku mugambi wabo kuko Imana yandinze. Kasuku ahamya ko abamukubitaga nubwo bari bipfutse mu maso atabashije kumenya abari bo, ariko amagambo bamubwiraga yumvikanishaga umugambi wabo ko ari ukumwica.
Jesikizo wa Mipangu yakomeje avuga ati bankubitaga bambwira ngo turagukubita ku buryo nuramuka ugeze no mu ijuru n'ibi uzajya ubyibuka. Kasuku yavuze ko aba bagabo bamwinjiriye mu nzu nyuma yo kwiyita abakozi bajyana ubutumwa mu ngo z'abantu mu gihe bari bageze iwe, cyane ko atuye ku muryango urebana n'umuhanda. Bahageze hari gutambuka umukecuru baturanye wari ufite imbwa. Uyu musore uzwi ku mbuga nkoranyambaga yavuze ko uwo mukecuru wari ubonye umuturanyi we yatewe n'abantu bipfutse mu maso yegereye umuryango bari bibagiwe gukinga. Umwe muri abo bagizi ba nabi aza kwikanga bahita basohoka biruka. Nyuma yo kubona ibimubayeho, Kasuku wa Mipangu yavuze ko yamaze kubimenyesha polisi ndetse ko yiteguye kuvugana n'ubuyobozi bw'inzu abamo kugira ngo arebe uko yarindirwa umutekano. Inshuti bakunzi, mudahwema kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu ziba zigiye zitandukanye, ntitwasoza tutababwiye ko Minisitiri w'Intebe w'Ubutaliyani asanga amagambo Trump avuga kuri Papa Leo atari amagambo yo kwihanganirwa. Minisitiri w'Intebe w'Ubutaliyani Giorgia Meloni yatangaje ko amagambo Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yaherutse gutangaza yibasira umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Leo ari amagambo atarayo kwihanganirwa. Papa Leo na Donald Trump bamaze iminsi mu ntambara y'amagambo kubera kutabona kimwe ibijyanye n'intambara yo muri Irani. Umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi yemera ko iyi ntambara yatangijwe ku mpamvu zitumvikana ndetse agasaba impande zihanganye kuyobora inzira y'ibiganiro. Ni mu gihe Trump we avuga ko azakomeza guhangana na Irani kugeza iretse gahunda ishinjwa yo gushaka gukora intwaro za nucleaire. Uku guhangana kwatumye ku cyumweru tariki ya 13 Mata 2026 Trump yibasira Papa Leo maze avuga ko uyu mushumba wa Kiliziya Gatolika adashoboye mu byerekeye politiki y'ububanyi n'amahanga. Ati Papa Leo ni umunyantege nke mu guhangana n'icyaha, akaba adashoboye muri politiki y'ububanyi n'amahanga. Yakomeje avuga ko adashaka Papa utekereza ko ari ibisanzwe kuba Iran yagira intwaro kirimbuzi, cyangwa utekereza ko bidakwiye kuba Amerika yaragabye igitero muri Venezuela. Minisitiri w'Intebe w'Ubutaliyani Giorgia Meloni ni umwe mu bamaganye ibyatangajwe na Trump avuga ko amagambo ye atarayo kwihanganirwa. Ati mbona amagambo ya Perezida Trump kuri nyir'ubutungane atarayo kwihanganirwa. Papa ni umuyobozi wa Kiliziya Gatolika kandi birasanzwe ko yasaba ko habaho amahoro ndetse akamagana intambara iyo ari yo yose. Minisitiri w'Intebe Meloni yavuze ko ashyigikiye ibyatangajwe na Papa, asaba ko intambara ya Irani yahagarara. Bakunzi, mudahwema kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu, mukomeze gukanda subscribe mutanga n'ibitekerezo mu makuru n'ibiganiro tuba twagiye tubategurira. Kanizere ko ibintu ari umutekano mu gifu no mu bwonko. Tubifurije impagarike n'ubugingo, ntimugire umujinya kandi ntimurakare.